Inggih, Cok Déwa. Mangkin wénten ring Ida Kahyangan Dalem Ida Hyang Betari madué rarah sisia sané mapesengan Ida Kalika. Ida Hyang Betari rahinané mangkin sedeng becika, ngajak maliang-liang ipun. Cek. Kalintang tresna Ida sareng Ida I Raka. Napi kadén iwang Idané sané dumun? Kapastu lantas Ida niki ring Kahyangan Dalem. Nika mawinan titiang wénten ring sareng Ida Kalika. Nah, ya pesan kéto. Malah Ida Kalika lakar kaukin jani. Apa ajak matimbang wirasa? Ya, Cok Déwa. Tedun ka madya pada. Ngrereh rabin Ida, sira Déwi Uma. Mapan sampun sué. Wénten kacunduk di kuning swarga. Inggih, tambah. Inggih, asrane cilik beli manigah. Tuan ten jaga rasa lan pules. Tuan cang manusane macecek mantuk masugi jero menang. Nah, apa ini kacau? Mapayas ya, ben masugi, ben kocol mapayas ini. Dewa Ratu, Dewa Ratu sing dadi sasana. Ujang Pandawa ini nak berkah. Apa pawene cipane orang ujane? Ya, berkah. Tetuju ni laku nangun yadnya sing dadone kudu ngalih kane marang ujang sama wong. Yen nama yadnya tetujune ngalih ujang. Yo, kudu ngalih kane marang ujang ulung. Mani ci mempertanggungjawabkan bagi ci. Ujang sing ulung mongko karo ambil salih ujang. Ujang ulung ke tanah mentik lantas anane sarwa prani Pandawa. Amun ada lantas ne madang meretang. Sing kedeleng nyen dewan iya Pandawa. Dewan iya Wisnu Pandawa. Ida Dana Wisnu satmaka pemelihara di tanah mau mereda ujang itu bener. Oh. Artine ujane ane ngidang urip ane marang bumi. Ayo. Sing ada ingat, sing ada bangun nih. Tadi cang mejang ada ingat. Ampun, oh, ini dari sareng sami. Titiang salah, sih, mau ngomong salah. Salah. Ada di ngomong. Dewa Ratu Agung. Dong sing ketarang li cang mejang ingat nih. Sing ada orang kono, si orang tuli, yo. Dewa Ratu li, bumi jauh jalan kene Pandawan li. Kayaknya aja-aja li makenang-kenang. Ya, soal musim hujan, musim apa dah dia, nah? Yen di Bali, Pandawan ki soal musim hujan, musim semi. Ah, boleh. Boleh. Mau lengah, boleh. Boleh cuma aja di Bali, Len. Ya, soal musim hujan, orang beli musim apa? Musim apa? Musim beli. Ada di Jawa. Sing jalan mula ulian dingin-dingin bumi, to. Ada soal musim hujan, cara soal corona. Apa maksudnya? Pas corona, yang nggak mau beli. Adi bisa beli. Pas yang hilang hijau, cuma ada menyangkut corona. Oh, si jak bulan ini aja ben, bulan ben pating, ben sokok, ben ada gitu. Bicara, bicara, kok ben. Soalnya ci lepas kasih bulan corona. Tadi ya. Sing laku kalau apa, coba dulu ini. Ya, lo yang penting ngomong mereka gila main. Coba demen ati cang ngayah mai Bhagawan kéto. Besik cang maan ngastiti bakti ngaturang ayah cang di Ida Betara, dumadak suéca Betara tiang darma bakti cang. Paman cang jodoh Bhagawan Beli. Inyak ci dini ngalih jodoh ko. Cakep ini cara dari lo. Wareh Ida onyang cara dari. Cara dari. Onyang keturunan dari di Bhagawan. Wah, ngomong, Beli. Kenapa, ya? Keturunan dari kuning onyang ini. Dari kuning maksudnya kayak gini. Betul. Oh, saja dari paling kenal. Sab sira soto ya, Beli. Loh. Ayo, aduh. Banyak penyakit. Dalam tiang. Oh, ngono liun penontoné. Ané mau pamit. Sing maksudné penontoné. Itu penontoné. Oh. Yuantilané. Kuwi dewa, kecuali sing dia mau salah. Sasih apa ya ini? Sasih Kelaso. Sasih Kelaso. Iya, kali yang benar nih, kali ujan Sasih Kelaso nih. Dia cara di Bangli ya. Dia cara di Bangli, mau lu bumi hujan-hujan, sasih kering, di Bangli hujan kan, kan. Oh, bumi gemuk padahal. Oh, bumi gemuk. Kewala bumi mula nampih kali segala, kan. Sing indang mana? Sing indang mana? Makanya bumi ini Bhagawan. Yen kerta yuganing jagat, yen kerta bumi cara malu Bhagawan. Yen cara malu bumi kerta kengken. Catur wargane ya galih. Sing nulis catur wargane satmaka bantang titi ketimang jedane jak makejang. Kengken madan catur warga. Arta kama muah moksa. Wah, bisa itu aku bisa itu ya kan itu. Sing ngene kan sing apa? Apa? Arta kama. Apa sih, ha? Bulan-bulan jam 11 baru sampai mendatangkan imun cang. Aduh, di Surya nanti malah siki catur warga siki yang lali, lu lali jam siki. Eh, lali. Dana, dana. Oh, cik sebenarnya kan ngetes kan, aduh, aduh, ini posisi. Kayak anjing liu. Tuh, Bapak itu satmaka bantang. Dharma satmaka dadi bantang anggon alis, né madan kama kelawan ing arta. Iya. Kewala ya zaman jadi ning kaliyuganing gumi. Yen kaliyuga gumi terjadi lan. Ayo kaliyuga gumi nggih. Apa dadi raja wong-wong di kaliyuga? Yen gumi kaliyuga ada dadi raja. Artane ya raja bunga. Arta paling utama di gumi. Bisa satmaka raja bengkung ane nitahang gumi wong-wong. Keng rada bali cara orang begitu. Apa mawinan? Mungkin gede beli lah masalah di keluarga. Mungkin beli usaha di rumah kira apa atas pengadilan bengkung bang pipis bisa beli menang. Yastun beli bisa menang. Yastun beli bisa menang. Mungkin di belum hidup dadi manusia kewala yang lah pipis tumbuh. Pejabatnya bisa dadi CPNS. Aduh. Bukan ruang simpan suara di masyarakat. Nuju pemilihan umum masih terpilih dari pejabat apa mana? Bisa mulia pipis. Tuara ngitung jaba menak, sing ngitung nak jaba, sing ngitung nak mawangsa, makejang manusa demen pipis. Daya beli lawan cang ini, Pak, putun pundukan. Kadi rasa cek. Gila nak lingsir demen masih nengok-nengokin tabungan di BTN kan kawan sih. Oh, apa jadi yang betul. Betul orang. Nak gumi ya kok kaliyuga. Kaliyuga ya agama ya kenapa ya gumi kaliyuga? Agama iku agama kan. Anggon payas pabungas atawa. Agama ini tadi kedot zaman jani sih. Agama lantas bakat anggon pembenaran nuju lantas sing anggon nyatu, pakadil butuh bener, pakadil butuh patut, sastra bakat manusa. Mara mani dilakar mapidato, pejani beli melajah, mara mani lakar ada pelantikan kelian pang kena aja kan beli nuturan untuk kepemimpinan. Berjani beli melajah buku niti sastra melajah nasa berada. Pang kena pun meneliti pemimpin di negara mani. Mara tahu beli mani lakar ada lomba subak, bah, berjani beli ngebit-ngebitan buku melajah dua liga, melajah dewasa, melajah puja dua kengkeng, lupa cara kengkeng, lupa dua pang kena aja kan ngomong untuk subak, memang. Oh, bumi ini. Mara tahu beli mani lakar ada lomba PKK, cek berjani beli melajah hak asasi wanita. Oh. Tuh, mawinan manusa jaman jani demen, né madan mapi-mapi demen pang kadéna dua. Contohné orang beli né. Beli ngelawan ini. Kalau tuni beli nguri kéto, apa jani jangan apa kan? Aduh, bicara-bicara baru. Kalau liwat pintu pijarnya. Aduh, udah munggah di sastra. Ayo, mapijar ping telu. Lebih ke ping telu, cuma pijar aja. Uyang-uyang, cang lah penyakit vertigo, udah beli macam-macam. Kamu tanya itu, cang ini, cang. Oh, macam-macam nih, aget nih. Kena hujan, cang itu, weh, dia orang tuh beli. Terus, kumaha penyakit, cang? Aduh. Ini nih, ngaringan apa ada nih? Ngaringan apa? Ini benang merah jadi pasien beli ngalon itu, lawan itu beli tolong cang nih, mamarakan. Wih, orang tuh ini bisa pemerintah itu, Betara Siwa. Ijo, itu lah kalayang saya beli. Mahal weh. Maha sidi maha itu di jagat. Terus sing mula sangkaning karma sanan beli malu kelawan ini cang melah doh kapan? Ngidang lakar mamekul ngiring pamargan Ida Betara Siwa. Paling melah jani ngéngé. Ah, apan sampun nunggang acala Sang Hyang Baskara. Tangkil, tangkil. Ida Betara Siwa beli. Inggih. Ratu, Ratu Betara Siwa kula. Wanana ari wijil sira Batara Siwa. Ari wus angrasuk ikanang urusan. Duaning icang Ari Arum, padan Ida. Nggih, Betara Siwa. Duh, parikrakaning ulun kita magerwa. Titiang, titiang Ratu Balakrama. Lantas gawe awan kita girumangsa. Sétra Gandamayu. Wah, kawin ka Sétra Gandamayu, weruh karo idané tadi. Aduh, lawan sira aré. Bapak suwe-suwe. Anu, musik kacunduk. Ya, ini tadi. Mapan sampun mara wantah ning Sétra Ganda. Sing marasa jalané digelis beli sakit semua. Oh, ini Sétra Gandamayu. Madya mandalan. Satu. Raga, tur puri lampahé. Titiang mati saya. Aduh, lawan sira. Yai Mas Jiwan Man sira kakang. Déwa Ratu. Adi, adi mas manik mirah beliné anaké Aji. Anti anatan. Kakanda mula ri kalis wantah. Déwa Ratu tan sida. Meleng kajegegan déwané. Yai, enak pada tulus aku. Tresna silawan sira kakang. Suwe adi sing tuluk lawan yang beli ngéngkén. Sujatiné hédéngan bukti ya, bukti yang tresna sing ajiné kabéh beli adi. Ratu makin-makin umur, Ratu yang terakhir. Singgih Hyang Betari. Yakin tan srenda. Ngaran sira kalih. Sampun, Ratu. Niki wénten dina kalika, Ratu. Sampun, Ratu. Yén ya senasian, adi Déwi Uma gitu. Duh, Yai Masku. Ayo, ini berpesan. Oh, ini Ida Déwi Uma, ini Déwi Calik. Wéh, Yai. Masih Déwi Uma. Yai. Ampun, ampun, Ratu. Oh, nafsu Ida Betara Siwa. Apa kamu sebenarnya kamu punya? Yai. Mas Jiwan, Mas Jiwan, kakanda, Yai. Ayo kita semadang. Adi. Tresna sih lawan sira, Kang. Duh, adi leg-leg kapining beli. Makelo beli masih katunduk lawaning, adi kéngkén kadi rasa lut beliné kéné, Déwa. lantas mengrudugang seng. Sodujan jani suba ndang aing demen adine Dewa Ratu. Sodujan jani ngudiang keben kanti. Sing nawang apa. Ngo, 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 ngo. Ayo manis kasling. Ah! Gumi becek. Aduh. Mula sangkaning pasuecan Ida Betara sing gitu. Sing, gumi becek. Sodujan mara. Uling engken kadén unduk mara ujan meles, wih, saget bunda. Ulian engken. Apa mau kada tuh? Hah? Apa mau kada pangkawan sih? Ulian engken. Ulian apa? Ulian apa? Ada sih bolak-balik. Bedang gumine ada senak gede sana nih. Oh, gitu. Sakit wala sing engken. Yang penting raga semangat ya. Sing engken. Nih, jani. Hal. Jani engken. Awan sih. Kan awan siapa baru bangun? Ih, pangirian semangat. Tepuk tangan mun segelong. Kan awan ya, tuh sekongkol kerjasama antara segelong dan Aing, adi saya nawang gitu. Aduh, Ci, Lili Bangli. Iya, Ci, tengah awan. Jadi? Uling Bangli sama uyak ujan, uling Bangli ke dini. Uyak ujan. Oh. Begitu? Iya. Sakewala panitia hari ini aing semangat-semangat. Tawang pergi ujan, Bang Cinawan. Begitu? Tawang pergi ujan. Wih, konden 5 menit bekopi ada. Konden 5 menit. Ah. Kopi. Konden tak dia bedan bekopi deh, kok. Begitu? Bin 5 menit ini cek sakit jaja deh, kok. Bin 5 menit jaja. Tuh kengken kadang unduk bin 5 menit nasi deh, kok. Wuh. Ulian semangat, panitia. Sakewala Bang Cinawan. Hah? Konden ada 5 menit lah, abo bin. Kok dong lah dong itu. Konden ada 5 menit baju mah bin. Konden mah malih nang apa? Ngangsu angsam, Jen. Aduh, sakewala ada bin sing jaja ning gede itu. Ah, begitu. Kengken pang pokok pang manu nasi pecel gitu. Ah. Jaja ning gede itu jemak. Ceplok kan. Gitu. Neket di kolongnya. Keselak jaja gede udah. Selak jaja udah jaja gede. Mapan teh bo-abo, Mas. Gege carane. Eh, bingung nih keselak kolong apa. Ah. Tunasang teh bin. Tunasang teh. Sing nyak. Sing nyak. Tunasang kopi. Toya, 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 toya. Ah, tunasang ya, sing mesti nyak. Man, man, man. Iki carane, Man. Iki carane. Terpaksa jaja tunasang dengan kau. Begitu. Mara nyak tuun jaja. Olah ya seduk pesan. Cih, ci sing nawang ada jani dini dan bumi ya. Di Tarukan. Aing, bos. Oh, ceritane. Bos kan, eh. Ada nih di Medang Kemulan. Puh, di Medang Kemulan. Di Puri Galuh. Oh. Ngiring sapamargan Ida Prabu Batiti Pati. Wih. Itu cang ngerti itu. Oh. Bu masuk seram nih, suling agak anuan deh. Kewala, kewala deh. Cang, cang, lah, dong, itu. Ini suling, ini suling, aduh. Oh, suling basur deh, ya. Sakewala. Wah, i podol tuh. Kejat, kejat, uri. Kengken kadang ada ngisi sing punya kulap suling. Keng lah. Sakit kopi, aduh bumi, tepuk sih bumi, aduh. Ulian, ulian apa nih mengkado tawang kie? Aduh, mengkado ada cak geriam, geriam kene bumi. Moyong di perempat nih kengken kadang ada kuluk amul gede. Apa nyan kuluk? Gede amul sampi. Kuluk amul sampi ya? Oh, kewala sing tawang sakit mana alih kuluk ilang. Ilang kuluk. Lah, cok kaden laku. Tuh, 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 kuluk, kuluk, kuluk. Aduh, kathah amul gede, Boci. Aduh, kathah. Ada dongkang amul gede, Boci. Dongkang men gede amen ngene. Amen cie. Cang rati dongkang. Dongkang awak. Cang nak berpikir, mai ada nak nakon duri. Oh. Ujan kéto mayas bondés, eh. Yé, kadén cang ngigel mandi, dah. Bungut orang mandi, kadén rasa rai, gitu. Aduh, kéwala. Oh. Oh, kéngkén kadén kuluk kaung-kaung. Jani mara mencik. Au. Oh, ulang, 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 ulang. Sakéwala kéngkén kadén kuluk kaung-kaung. Nya raji kuluk. Munyi kuluk. Sama raji kuluk, sorry. Suud munyin kuluk kaung-kaung, sakétang munyi siapé makruyuk. Kukuruyuk. Wah, besemangat. Suud siap jani méng makreong. Méong. Déwa Ratu. Wah, sang méng jani munyin bikul. Aduh, lantas. Cik, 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 cik. Ada, ada sing munyin bikul, cacik, cacik. Kayak munyin bikul, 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 bikul. Cacik, cacik. Saya ada unduk. Né jani pada lah, Bu. Wah. Nangkilan minakadi Gusti Patih. Ini, suksma, suksma. Wédang, wédang. Tawang, tawang, ci ulian nyuling kan ditipis kan dia. Ini jani paling melah. Oh. Tangkilan Ida Gusti Patih, dané Gusti Patih, Guru Wikrama. Guru Wikrama. Sing mengerti. Tangkilan Gusti Patih, Guru Wikrama. Ini ke laut, dah. Lani bodoh. Ayo, dah, dah. Yé, dongkang ngono genang. Sorry, sorry, nggih. Wéh, palat kidan. Dongkang, cang oleh bani sing bani orang kita dongkang. Karena ci dongkang. Oh, gitu. Nah, wong kang nurut titiang Gusti Patih. Durus, durus medal. Rianto kan jagat kadi puniki sampun becik Gusti Patih. Durus, durus, Palungguh Gusti Patih, durus. Lautan tegang di bangki. Lén kadi. Hei. Nggih, terus, terus, aduh. Oh, Winursita yata mangki. Wari wijil sira keramatira. Rakri ana patih Guru Wikrama. Lén kadi rasa ri sapamijilan Ida teja, bah, anak kadi rasa. Iya, aduh, aduh, mon kana. Mercapada. Aduh, ini lantas di jagat. Ah, dari jagat, eh. Wapan karma juga cerakan kumaker. Hiya. Cuan. Ya. Terus, terus, terus. Oh, iya, kita tuh kali kuat, ya. Ayo, kita boyo tunung. Oke, kapan kita Oh, iya, iya, sapa pikiran sira? Wah. Ayo, iya. Wanti, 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 mawas, mawas keramat. Oh, ini suka kita mau cecingan. Ayo, durus, durus. Iya, tu katon cerakan kumak. Ayo, titiang, parekan Palungguh Gusti. Wanti, wanti, delem, delem, ri sapa mijilan sira tuan. Oh. Nah, nah, nah. Oh, ampun, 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 ampun. Cingak, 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 cingak. Prabawan Ida, eh. Adi aku napi? Purwa Sangrang Sukatini kandang raja busana kapatihan. Ritatkalaning dané ngarangsuk busana kapatihan kénten raosné. Inggih, terus. Wah, kelumput sira kakelompian. Cingé kapanggih uli gegelungan. Uli gegelungan, ya. Kakelompian wasang. Wah, patitis dening Garuda Muda. Ah, misi lantas patitis Garuda Muda. Garuda Muda. Wah, apa tuh? Inggih. Oh, aja tapek tata yatem. Bandung Indo, Bandung Tebur, dong. Hei. Wah, kampuh. Gringsing ring gediatem mengalah. Jeg ngredep gringsing kapotané. Lancing aku ngrasah banyak. Tejaning gula. Abuh di jagat, kancut Ida. Iya, tengen awa. Kalura kalupun sira krian. Da ning awin kalura karo ae mawibawa. Ah, kira-kira. Ya. Wayu kita nulaning poli ya. Iya, iya, iya. Ya. Cedari, cedari, kayem. Ring napi rauh titiang saé? Wong takena mari katang tengahing samudra. Tengahing segara? Iya, iya. Waluya kadi Sang Hyang Baruna mapalemah ring anggan Palungguh. Luir Sang Hyang Baruna. Inggih, inggih, luir kadi Sang Hyang Baruna. Mawibawa. Mawibawa. Wayu kituang. Oh iya, iya, titiang muji, wantah sapunika panggih titiang Palungguh Cokor Ratu. Apunika aturan titiang. Iya. Wah, kita pandang ada lampah sira tuan. Nika sampun jatuh-jatuh titiang, sampun belus titiang kena. Udah, udah, udah. Lampah sira tuan. Nggih, nggih. Ya. Kuasa Durando. Ayo kita dulu ning pori. Ayo terus, tiang. Lang, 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 lang. Gusti, alon-alon titiang niki nak mangku niki. Waduh, sembawa aja sembawa. Ah, niki dongos nika joh, doh, doh, tiang sing dan kesembawa. Oh, iya, kita bapak. Ini, oh, ya, sangkane kowe kebawan ratu titiang, nenten, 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 titiang. Ayo, titiang sing jangan lele. Luas, sing, luas, sing. Ayo, ayo, kau ingin, kau ingin, kau ingin, kau ingin, kau ingin, kau ingin, kau ingin. Rasa. Kuat sapamikiran idup. Rasa jaga. Sabahan, sabahan, pél pawacana. Éling titiang pawacana. Parakan Palungguh Cokor Ratu. Surakanku matur. Inggih, titiang, titiang. Guru Wijaya sira Kliana Patih Kayu. Kuat di sapamikiran idup. Kanti semeng, kanti jani. Iya, tongeton kanang jagat. Kuati bening kasman. Ulian semeng kadi mangkin dané rauh mriki sang kéto. Ulian apa kadi sih? Ulian Ida nyingakin. Jagat kéngkén cara orang sing karo bencélan. Kéngkén jagat kan kadi raos. Ida. Oh, kueh jana padane. Méh, apa buin liu, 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 liu. Braya apa adané nyama? Banyak. Banyak lah. Iya, tu angeton. Jin sétan ikanang jagat. Oh. Kéto kadi banyak kan. Manggih, watoké para jin buta di jalan, di marga. Kéto keadaan gumi ya. Iya, to ngawé sing ikatini kanang jana pada makan. To ngawé sungsut kena banyak. Ma bener, Cera. Sané mangkin punapi? Ya, ya, degi sira Rakriyana Patih Kanta lawan sira Narendra ikanang jagat. Nah, Bapak Ida kaduta olih Sang Nata dini di Medang. Iya, iya. Nggih, terus? Wipraya datasakena sang apa ya tu ngawe kasmana ikanang. Sepatutné dados duta, dados prapatih, wenang mula jani nyingalin apa ja awinang. Yén ja ngaé wuku. Yén ja ngaé wuku. Ya tu jumujuk marwatni kanang sétra Gandamayu. Wah, né jani kemu ka sétra Gandamayu. Tegétan. Apa wiwitan yang samangkan? Tapi mawinan. Wapan. Ya tu wong lalakan ikanang ané sing luh nerang. Wah, saja. Itu di sétra Gandamayu liu anak larangan esti. Bapak di sétra. Ya tu. Anu lalakan ikanang. Wah, berhasil yang, yang. Mapan di sétra Gandamayu. Bawa bukan yang dari Durga. Raga? Iya. Lah srinané mangké jujung maruni kanang sétra. Titiang wantah sairing. Durus Ratu Lumampah. Durus, kawite, kawite, Ratu. Oh, iya, kita lumampah. Oh, iya, duh, kapan nih, Kang? Iya. Iya, iya, iya. Dados pejangkal, dados pejangkal. Cilaka kumak. Ayo, dia, dia, dia. Tugas sekolah tantu prapta ikanang ajak-ajak sétra. Sing madaya sakit suba neked ini dia. Amalin sétra tepuk situ. Jati sayuwakti. Yo, aku taru magang ikanang sétra. Oh, aku, wah, taru gedé-gedé di diri sétra. Yo, ngawe karuru karo ikanang sétra kan. Oh, ané ngaé serem. Ngaé aé. Ulih kayu kali liu-liu dong, ané serem. Iya. Kira-kira? Ya. Lipaken mari kanang pengaskar. Wah, ini di tengah pemune. Nah, di tengah pemune mangkin. Wah, dia anu wong nerakan kanang tapa yoga semeni. Ih, betul kéké, kadén unduk di tengah. Apa adané? Pemune. Apa ngarang yoga semadi semadi itu? Yan tan siksa yeki angawe kasmala ikanang. Nika sané mawinan ngaé cemer letak jagat. Mapenan secerah. Iya. Wong kita bisa melihat. Hei, wong gelar Luh Desti. Wadya kita wani-wani kita. Malah kali kandang tapi yang kembali kandang kita nah pengas. Dong dadi bani-bani di tengah pemuli larang yoga semadi. Kita neros. Gitu, ya. Yang sebenarnya. Yén niki mangkana yayang dadi ribu kandang. Sané mangkin punapi? Yayang dadi sira rakyat anu pada beri kaya ngrajak pengingan. Wah, sayuwakti kadi raos Palungguh Gusti. Sahanané dados ksatria, pabéla swadara. Jaga apa di kandang pustaka tu? Hah? Amin. Sakadi do. Iya, iya, tekian kita powerful. Iya, mula saja. Sadata paduka lawan sira di kandang cakra. Ini bakal gagal. Mat lén maram. Amat pustaka langsung ngepiah. Lén. Tidak, lén. Wong kita yapta ikanang pengas. Hei, wong di tengah pengguna kita. Atan siksa kita gawe kasmala ikanang jalan. Yén sing pelih déwa ngaé cemer lekah di jalan. Tian yapna yapna kita ngamong jiwa pramana. Nah, jani. Jani. Siaga déwa. Siaga, siaga. Maka jiwa pramana déwa. Ya, ya, teki sira rakriana patih. Guru Wikrama Pripraya mayu kawisésan. Sing ada lén. Gusti Patih Guru Wikrama kal mejah déwa kal mematian. Nah, jadi siaga, siaga, siaga. Ya. Yan lo, yan lo, yan kami ke. Wafat ya kita hati mati. Ayo, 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 ya, ya, ya. Terus, terus, terus. Terus, terus. Iya, iya, terus, terus. Iya. Oh. Sampun pategahan Sira Hyang Betara. Inggih, sugro titiang ojeh, adinten pawecanan malih. Niki tan wénten tios, sira Betari Uma sampun marupa. Nanging yaya teki sira Ratu Anapati natan pituhu lawan. Punapi dados niki? Ratu Anapati sing ja mundur atapak. Jeg pokokné maju kéto. Iya. Gusti Patih sapunapi? Gusti Patih. Oh, apa menawa mati? Singgih. Pasang tabé, pasang tabé, yaya keki manusia. Apa ni satu kaya? Pangelaraken ikanang yo. Yén manusia paweruh dadi kita nadak. Sara Hyang Paduka Betara tumutun ikanang manusia. Yén ana masalah warah kelawan manusia. Singgih Ratu, Ratu Betara. Dados nembé Ratu tedun niki ring jagat saha-saha ngalang pijalan titiang jagi numbak sira sang angawé kasmala ring jagat. Terus, icén titiang warah-warah arep. Duh, kita pun rakyat Pati. Déwa. Kalian Pati karena Enak ati lah kita mangké. Yan kita kari kéné. Nakan muan kita kageseng dening abinira Déwi Duda. Né jani dingahan pesan kita anaké Begawan Ida, kapining Déwa. Iya ni Déwa mula lakar makeneh ngarepin Ida Déwi Uma sing bungan. Lakar geseng basmi buta anaké Bapa Déwa kén krana kéto. Mapan Siwa kelawan ing umune sing jarane mula tunggil kaya Déwa. Pasang tabé, pasang tabé manusa. Yaya eki manusa te kasingsalan ripola. Mapan sira manusa te natan sira Hyang Betara. Yéning samakada yaya eki rakyana pati manusa. Aduh, keberadu pripraya mawan. Inggih, Palungguh. Tabé, tabé titiang Betara, Betara. Titiang Gusti Patih Guru Wikrama nénten ugi. Nika wénten tios bangsa sané mangkin titiang jagi mawali ka Karang Kepatihan Ratu. Nunas lugra, nunas lugra titiang mapamit. Kira-kira. Ayo, titiang, titiang. Ayo, titiang. Sira Batara Siwa anyukti rupa matemahan. Aloy. Simbang-simbang. Atumindak-mindak. Artian kumuteri kayang perliwitan. Apa payu jejak kasih? Terang-terangkan kata-kata surya saja. Liwat juga nandaku. Pandeking buta budi. Ayo kali. Yaksa-yaksa. Waduh, pada rap tungkul. Maka bening sira Betara. Watanana wani lumiat. Wadia manusia matra. Wani angrejak. Sira Betara Durga. Nyekan. Paling kayu manusia sakti. Yo, ada juga. Keris kekawan pandi. Matan sida. Mamaki kanang sida. Angus aliran sida Hyang Betari. Wapan sida Hyang Betari Durga. Maka ngapa menangang pati uriping manusia. Wadi ya kita wadi. Angrejak sira. Sampun kita pada suruh. Roh kita. Ayo, kita mari dalam. Bau rasa lawan kita. Purna kanikanang krodata marikanang mercapada. Lamakane sida dirgahayu dirgayusa ikanang jagat raya. Wapan Siwa kateka tekeng Durga. Sida matunggalan menati sira Arda Nariswara. Samangkana pangardikaning. Makadi aku napa? makabekan. Muang wateking buta budi makabekan. Lemah kadi. Sida amangan angin mawija-wija. Apa nasi kanang tegak aku. Lemah kadi kita paripurna. Wateke buta budi kali kali yaksa yaksi perkala kemat. Mangko mala kembali. Sampulung cawer kala wista. Sang cakta sita. Rake. Luar juga ibu dengan balik. Apan sira Sang Hyang Iswara sing perkembangan negara. Raden. Apan Menang kita pawehaken kasidian. Lama kali ya. Manusa mau akan buka hati. Manusa ngaturaken karang sinangsa. Butuh, butuh, ibu. Itu apa? Ayo kita ngerungkatui kadang percepat. Lama kali. Ini baca dia. Cukup para lawan sira iku. Apan manusa ngaturaken kanang sami. Ngaturaken kanang sami. Waktu mangan nang minum tiup itu panang. Ibu sama kanang minum. Memang cukup sira kanang. Oke. Pengantin ngapain ini? Anteng nih, anteng juga. Anteng nih.